dek Allah di hari kiamat, ndak disucikan, ndak diacuahan, duo. Pertama, qati'ur rahmi, orang yang memutuskan kasih sayang, wa jarus su'i, dan orang yang jahat dengan tetangga. Bu, nan paliang prihatin kito mancaliak urang mamutuihan silaturahim ko nan mudah carai. Saketek batangka carai. Putuih ndak silaturahim? Putuih. Urang gaek awak dulu kutiko awak nikah nyo doaan. Doanyo ndak sembarang doa. Doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Ya Allah, anak ambo ko nan sudah nikah ko, ya Allah, bahagiakanlah inyo, sarupo Adam dan Hawa, sarupo Ibrahim dan Sarah, sarupo Nabi Muhammad dengan istri beliau Khadijah. Iduiknyo andaknyo suami istri, ya Allah,